In Israel, people are holding their breath since Hamas leader Haniyeh was killed in the Iranian capital Tehran. A counterattack is expected. ויש לך נמד בבית? לי אין. אוקיי. לי אין ממד. יש לי גם מקלט ליד הבית. ואם יהיה אזעקה, אם יהיה אלארם, אז העירייה פותחת אותו ואנחנו הולכים פנימה ומחכים שיפלו עלינו הפצצות. אנחנו משתדלים שלא יהיה קודם כל. אבל אם יש, אז בורחים למקלט, יש פה מקלט קרוב, כולם בורחים. The former head of the Israeli missile defense says there is a potential risk to the public. Of course, there is never any weapon system that is 100% successful. Having more than one layer means that you can have more opportunities of intercept, that from time to time there may be a miss and a threat will hit its target, and it's very dangerous.